sé si son los mismos ese, o es otro. Ahorita se fueron dos y ese anda solo. Y los otros dos también se fueron para allá y se fueron y ya no querían. Pero fíjate, si es otro, es el tercero. And the only reason we can see him is because the clouds are so dark. Yeah. Can't see him anymore. They're disappearing. And the only reason we can see him is because the clouds are so dark. Yeah. Can't see him anymore. They're disappearing. Olha, tá vendo? Tem dois andares. Yeah. Tem dois andares, tá vendo? Como se fossem duas estrelas, uma próxima da outra. Mas essa hora não tem estrela. Ó, tem dois andares. É um objeto voador.